Turabaramukije twongera tubaha ikaze mu kiganiro c'ubutunzi. Uno munsi tukaba tugira tuganire ku bicuruzwa no ku maserivisi, akaba arivyo bakunze kwitwa mu gifaransa les biens et les services. Itangwa ni ihuriro ry'ibicuruzwa n'amaserivisi. Igicuruzwa akaba ari ikintu gifatika kandi kiboneka, akarorero agahamagazo ngendanwa. Serivisi nayo ikaba itaboneka kandi idafatika, iyo nayo akaba ari nka serivisi zo mu banki. Hariyo amashirahamwe yo kwiyunganganya amwe amwe asigaye akora amaserivisi afatanyije n'ibicuruzwa, nk'akarorero uburiro bugacuruza imfungurwa bugaheza bukabigusanza aho uri hose. Mu bicuruzwa rero tukaba dufise amoko abiri y'ibicuruzwa. Iya mbere akaba ari ibicuruzwa biramba. Ibicuruzwa biramba ni ibicuruzwa bifatika kandi biboneka nk'uko twabivuganye. Ubwoko bw'ibicuruzwa akaba ari bubiri: hari ibicuruzwa biramba, hari ibicuruzwa bitaramba. Reka dutangure ku bicuruzwa biramba. Ibicuruzwa biramba ni ibicuruzwa bimara igihe kirekire, nka agahamagazo ngendanwa, firigo, imodoka ndetse n'ibindi. Hama reka tutandukire naho ku bicuruzwa bitaramba. Ibicuruzwa bitaramba akaba ari bimwe bimara igihe gitoyi, ntivyigera birenza igihe co kubaho c'imyaka 3. Ibyo akaba ari nk'ivyo kurya, nk'ivyikozo ndetse n'ibindi. Hanyuma serivisi nazo zikaba ziri mu moko abiri: hariyo serivisi zidandazwa, hariyo na serivisi zitadandazwa. Serivisi zicuruzwa akaba ari serivisi zitangwa n'amashirahamwe yo kwiyungunganya, kandi izo serivisi zikaba ziriho, nk'akarorero nk'urugendo rw'indege canke kugenda kw'imoshi. Hariho na serivisi zidacuruzwa, izo nazo zikaba zitangwa na leta canke n'amashirahamwe yo gufatana mu mugongo. Izo serivisi zikaba zitarihwa canke zihakwa kutarihwa. Izo serivisi akaba ari nka serivisi za polisi canke inyigisho mu mashure ya leta. Murakoze ko namwabanye natwe. Hama nk'uko musanzwe mubizi, mufise akabazo mugasige mu makomantere. Naho utaha.